Me mõnikord mõtleme, millised võivad olla Putini unenäod. Ja me arvame, et meil on sellest üsna hea ettekujutus. Mida Putin tahab rohkem kui midagi muud maailmas, on see, et teda tunnustataks kui meest, kes tegi Venemaa taas suureks. Ta tahab ausambaid. Ta tahab, et inimesed räägiksid temaga samamoodi, nagu nad rääkisid tsaaride ja nõukogude liidritega, kes juhtisid Venemaad selle hiilge aegadel. Putin unistab Venemaa suureks tegemisest ja ta tahtis, et Ukraina oleks tema võtmeks selle saavutamisel. Aga ta ebaõnnestus. Ja ainus, mida ta tegelikult on teinud, on Venemaa väiksemaks muutmine, kui see oli enne tema sissetungi. Venemaa seisab nüüd silmitsi millegi hullemaga kui kaotus Ukraina vastu. Tähtsusetusse vajumisega, mille on vallandanud Putini järelejätmatu ambitsioon. Putini kogu maailmavaade põhineb tema enda egol. Putini jaoks on see, kuidas inimesed temasse suhtuvad, otseselt seotud sellega, kuidas nad suhtuvad Venemaasse tervikuna. Sest ta püüab end kujutada kõige selle kehastusena, mida Venemaa peaks olema. Selle lihtsa tõsiasja mõistmine seletab suure osa sellest, mida Venemaa president Ukrainas üritab teha. Üks eesmärkidest ja võib-olla isegi peamine eesmärk kogu niinimetatud erioperatsioonil oli tuua Putini nimele au ja kuulsust kogu ülejäänud maailma silmis. Ta uskus, et vallutades Ukraina võib ta jääda ajalukku kui üks suurtest Vene juhtidest ning selle kaudu muutub Venemaa tema saavutuste tõttu suuremaks ja kuulsusrikkamaks. See on egoistlik ja selle ajendiks on lõpuks asjaolu, et Putin on juba ammu tundnud, et lääs ei austa teda ega Venemaad kaugeltki nii palju, kui peaks. Pole juhus, et Putin tõi NATO laienemise esile kui ühe oma peamise probleemina, kui ta Ukrainasse tungis. Ta oli seda teinud juba üle 10 aasta enne seda, mitte tingimata sellepärast, et ta kardaks NATOt. Putin pole kunagi uskunud, et NATO alustaks sõda Venemaaga. Mida ta kartis, oli see, et NATO laienemine seotakse tema enda ametiajaga Venemaa presidendina. Lääs oleks muutunud suuremaks ja Putini arvates oleks Venemaa mõjusfäär muutunud väiksemaks, kui ta poleks midagi ette võtnud. Putini jaoks ei saanud sellist olukorda lubada. Ta tahab olla suur. Ta tahab, et teda austataks. Putin tahab olla see mees, kellele venelased viitavad 100 aasta pärast, kui mehele, kes tõi oma riigi tagasi vana Vene impeeriumi või Nõukogude Liidu hiilguse tippu. Sõda Ukraina vastu pidi olema esimene samm selle pärandi poole liikumisel. Aga tegelikult sai sellest hoopis silmus, mille Putin oma enda kaela ümber tõmbas. Tema meeleheitlik auahnos pole teinud muud, kui halvanud Venemaa, andnud Ukrainale jõudu juurde ja loonud tulevikku, mis tagab, et Putin jõuab ajalooõpikutesse. Ainult mitte nende põhjuste tõttu, millest ta alati unistanud oli. Vaatame, mida sõda on Venemaale geopoliitiliselt teinud, alustades riigist, mis oli ja on siiani Putini sihtmärk – Ukrainast. Putini jaoks tähendaks Ukraina kaotus seda, et Venemaad peetaks üheks 3 suurvõimust koos USA ja Hiinaga. See oleks taassünni algus. Esmalt tuleks Ukraina allutamine, millega kindlustataks selle $15 triljoni väärtuses maavarad, tohutu territoorium NATO piiril ja vallutaja prestiiž, millele järgnesid ülejäänud väikesed Euroopa alad, mis kunagi kuulusid Nõukogude mõjusfääri. See oli suur plaan. Aga kõik, mida Putin suutis teha, oli süüdata sütik, mille tulemusel tõusis Ukraina üleilmseks jõuks, mida Putin poleks osanud ette kujutada. Vaadake tänast Ukrainat ja te näete täpselt, mida me mõtleme. Venemaa on paljastatud kui keskmine suurriik, mis ei ole samal tasemel USA ja Hiinaga. Ning see paljastus on tulnud hinnaga, kus Ukraina on arenenud tugevamaks riigiks, kui ta eales oleks olnud, kui Putini armee oleks lihtsalt eemale jäänud. Isegi nüüd, pärast enam kui 4 aastat kestnud võitlust, on rindejoon Ukrainas suhteliselt staatiline ja Venemaal on veel umbes 80% riigist vallutada, kui ta tahab saavutada Putini visiooni. Tänu oma droonidiplomaatiale on Ukraina muutunud sõjaliseks jõuks, millega tuleb arvestada nii globaalsel areenil kui ka oma enda territooriumil. Kogu Euroopas sõlmitakse kokkuleppeid, kuna Ukraina põinib end sügavalt NATO struktuuridesse, mida Putin soovis nõrgendada, kuigi Ukraina ise ei ole NATO liige. Lähis-Idas sõlmib Ukraina kokkuleppeid selliste riikidega nagu Saudi Araabia, Katar ja Araabia Ühendemiraadid. Iga üks neist kestab 10 aastat, sisaldab lubadusi raha ja nafta kohta ning on saanud võimalikuks ainult tänu droonidele, mida Ukraina oli sunnitud välja arendama, et tõrjuda Putini sissetungi. See, mis pidi olema vältimatu võit, isegi kui see saabus hiljem, kui Putin lubas, kujunes esmalt sohu ja seejärel sõjaks, mis on andnud Ukrainale jõudu juurde ning nõrgestanud Venemaad geopoliitilisel areenil. Atlantic Council teatab, et Ukraina sõjavägi on nüüd nii muljetavaldav, et nende sõdurid esinevad ühisõppustel sageli paremini kui nende NATO kolleegid. Ukraina ei ole enam see julgeolekukoorem, mis ta oli siis, kui Putin tungis sisse. See on panustaja ja maailma liider paljudes tehnoloogiates, mis on spetsiaalselt loodud Venemaa alistamiseks.
Putini ja tema suure Venemaa visiooni jaoks, mis peegeldab endisaegset riiki, on see täielik katastroof. Rahvas, mis pidi olema Venemaale vaid väike lisa, on loonud plaani, kuidas Venemaad peatada. Vladimir Putin pidi olema juht, kes viib Venemaa tagasi geopoliitilise tähtsuse tippu, muutes selle suuremaks tegijaks, kui see on olnud aastakümneid. Aga kõik, mida ta tegelikult on suutnud saavutada, on armee alandamine, mis on osutunud paberist tiigriks, ja Venemaa mõjuvõimu kokkuvarisemine tohutus ulatuses. Ja see viib meid kaugemale Ukrainast ning laiemate tagajärgedeni, mis tulenevad Vladimir Putini täielikust läbikukkumisest sõjas, mille ta ise alustas. Piirkonnad, kus Venemaa kunagi valitses, toetudes oma näiliselt võitmatu sõjalise jõu peale, hakkavad nüüd Vladimir Putinist eemale pöörduma. Me näeme seda selgelt Lõuna-Kaukaasias. Kunagi valitses Venemaa seda piirkonda. See kestis 150 aastat ning Vladimir Putini ajal oli tal seal endiselt tohutu mõjuvõim. Venemaa juht suutis õhutada pinget selliste riikide nagu Armeenia ja Aserbaidžaani vahel, lubades kaitset ja toetust sellele, kes Vladimir Putinile parajasti sobis, ning seda kõike toetas sõjavägi, mis nüüd Ukrainas tükkideks rebitakse. Ükski neist taktikatest enam ei toimi. Suhted Venemaa ja Aserbaidžaani vahel lagunesid pärast seda, kui selgus, et Jekaterinburgis toimunud jõukasutuse käigus piinasid Vene politseinikud 2 Aserbaidžaani kodanikku surnuks. See juhtum tõi kaasa arreteerimised ja süüdistused Venemaa spionaažis. Venemaa hävitas suhted täielikult. 2024 aasta detsembris, kui ta tulistas alla Aserbaidžaani reisilennuki, tappes selle käigus 38 inimest. Aga vähemalt sai Venemaa ikkagi jätkata Armeenia toetamist, kui too pidas oma lahinguid Aserbaidžaaniga. Ainult, et see pole enam tegelikult nii. 8. juunil tehti see ametlikuks. Armeenia ametis olev peaminister Nikol Pashinyan võitis tagasi valimised, alistades Putini toetatud kandidaadid ja ületades Venemaa survekampaania, mis hõlmas kaubandussuhete lõpetamise ähvardusi. Ühel hetkel tegi Putin Pashinyanile selgeks, et gaas, mida Venemaa tarnib Armeeniale, maksab $177.50 ehk $177,50 1000 kuupmeetri kohta. Samal ajal kui Euroopa turuhind on $600. Oleks ohus, kui Pashinyan jätkaks Armeenia Euroopa Liiduga liitumise poole püüdlemist. See ei mänginud mingit rolli. Aserbaidžaan on selja pööranud ja Armeenia jätkab aeglast juba aastaid kestnud liikumist lääne suunas. Kaukaasias oli toimunud suur ümberkorraldus. Alles 2020 aastal mängis Venemaa rahuvalvaja rolli, et lõpetada 44-päevane sõda Armeenia ja Aserbaidžaani vahel, mis käis selle üle, kes kontrollib Mägi-Karabahhi. Nüüd, umbes 6 aastat hiljem ja pärast katastroofilist Ukraina kampaaniat, on Putin kaotanud mõjuvõimu mõlemas riigis nii palju, et kumbki neist ei taha Venemaaga enam eriti tegemist teha. Seda me mõtlemegi, kui räägime sellest, et Putin muudab Venemaa väiksemaks. Iga päev, mil Putin jätkab sõda Ukrainas, viib ta Venemaa lähemale geopoliitilisele ebaolulisusele. Ja selle tõestuseks on palju enamat kui ainult Ukraina tõus ja Venemaa probleemid Kaukaasias. Aga enne kui sügavamale läheme, see on The Military Show ja me teeme videoid, et näidata teile, kuidas võim tegelikult liigub. Kui sa pole veel tellinud, vajuta telli ja tule siis tagasi video juurde. Venemaa kui regionaalse suurvõimu langus võib olla kõige ilmsem Kaukaasias, kuid me näeme seda kogu Euroopas ja Kesk-Aasias. Moldova, Gruusia ja Kasahstan on kõik saanud väga selgeid meeldetuletusi, kui ohtlik on asuda Venemaa lähedal, kui vabaduses tegutseb pärandist kinnisidees hullumeelne, nagu Putin, ütleb Eesti Rahvusvaheline Kaitseuuringute Keskus. Moldova taotleb aktiivselt Euroopa Liidu liikmelisust, nagu ka Ukraina ja Armeenia, mis on veel üks näide sellest, kuidas Putini sõda viib riigid, mida Venemaa kunagi mõjutas, üha sügavamale läänerüppe. Teised riigid, nagu Tadžikistan, on näinud, kuidas Venemaa on relvad ja väed välja viinud, et neid Ukrainas kasutada. Sellist sõnumit ei jäeta tähelepanuta. Venemaa peaks selles sõjas olema suur jõud. Kui ta võtab tagasi kaitse, mida ta on teistele riikidele lubanud, siis mida see tegelikult ütleb riigi kohta ja selle kohta, milleks Putin on selle muutnud. Selliste riikide nagu Tadžikistan ja Kasahstan vihastamine on samuti probleem Putini jaoks, kuna mõlemad on Euraasia majandusliidu liikmed, mis aitab Venemaal sanktsioonidest mööda hiilida. Kui riigid lahkuvad sellest liidust, näeme taas Venemaa võimubaasi vähenemist. See on täpselt vastupidine sellele, mida Putin ette kujutas, kui ta alustas oma sissetungi Ukrainasse. Kui suur Venemaa unistus on selle kõige tõttu purunenud, siis need killud on kokku pandud ja muutunud õudusunenäoks, kui rääkida Venemaast globaalsel geopoliitilisel tasandil. Me mainisime hetk tagasi kaitset. Süüria, Venezuela ja Iraan pidid samuti saama kasu Vene relvadest ja Putini lubadusest, et Venemaa töötab selle nimel, et kaitsta nende riiklikke huve. Mis on neil kolmel riigil ühist?
Nende juhid on pärast Ukraina sõja algust kas tapetud või kukutatud ning Venemaa ei teinud midagi, et neid päästa. Kas see oli tingitud soovimatust või võimetusest jõudu kasutada, sest pärast aastaid kestnud verist võitlust pole tal seda enam, polegi tegelikult tähtis. Sõnum on ikkagi selge. Venemaa ei suuda kaitsta neid, keda ta lubab aidata. Venemaa rahvusvaheline maine on madalamal kui kunagi pärast Putini võimule tulekut ning see teeb Venemaa selgelt väiksemaks. Siiski ei ole Putini probleemiks siin ainult kahanenud geopoliitiline mõju. Mõnes mõttes kaotab ta aktiivselt kontrolli nende Venemaa osade üle, mida ta valitses juba ammu enne oma sissetungi algust. Eriti Venemaa Kaug-Ida on muutumas probleemiks. Venemaa Kaug-Ida föderaalringkond moodustab 40% Venemaa territooriumist, kuigi seal elab vaid umbes 8 miljonit inimest. See on ka piirkond, mille üle üks Venemaa väidetavatest liitlastest, Hiina, usub endal olevat teatud õigusi. Me ei väida, et Hiina kavatseb Venemaad tungida, kuigi kahe riigi vahel on nüüd selge jõudude tasakaalustamatus, mis ajab ka Putinit vihale. Hiina tegutseb targemalt kui see. Ta on suurendanud oma kohalolekut Venemaa Kaug-Idas alates sellest ajast, kui Putin tungis sisse. Kui Euroopa riigid lahkusid Venemaalt invasiooni vastu protestides, astus Hiina mängu ja asendas nad. Sellega muutis ta Venemaa Hiinast sõltuvamaks ja avas ukse Hiina migranttööliste sissevooluks Venemaa Kaug-Itta. Hiinal on nüüd Siberis erilised halduspiirkonnad ja arenenud erimajandustsoonid ning Yuan on asendanud Vene rubla kõigis tegevustes, mida Hiina ettevõtted Siberis läbi viivad. Jällegi, see ei vii tõenäoliselt mingisuguse suure territoriaalse annekteerimiseni Hiina poolt. Aga Peking ei pea midagi sellist tegema. Neile piisab sellest, et nad kasutavad Putini kasvavat meeleheidet ära, et suurendada oma mõjuvõimu Venemaa Kaug-Idas. Jällegi, see on Putini läbikukkumiste tulemus Ukrainas. Kuna tema tähelepanu on endiselt 3 päeval kestval erioperatsioonil, mis on nüüdseks kestnud üle 4 aasta, ei saa Putin teha muud, kui lubada Hiinal teha, mida see tahab. Sest ta teab, et Venemaa ei jää ellu ilma Hiina toetuseta. Lõppude lõpuks ostab Hiina umbes 50% Venemaa toornaftast. Kui see raha kaob, siis kõik, mille nimel Putin pingutab, variseb tolmuks. See on see kahetsusväärne olukord, kuhu Putin nüüd sattunud on. Tema püüdlus taastada Venemaale see staatus, mis tal oli Nõukogude Liidu hiilge ajal, on lõppkokkuvõttes muutnud Venemaa väiksemaks nii otseses kui ka geopoliitilises mõttes. Kui Nõukogude Liit oli oma tipul, kontrollis Venemaa lisaks oma territooriumile veel 14 vabariiki. Võrrelge seda sellega, mida Putin on saavutanud pärast seda, kui ta alustas oma sissetungi Ukrainasse. Ukraina ise, mis kunagi oli Nõukogude Liidu viljaait, on endiselt vallutamata ja on nüüd tugevam geopoliitiline jõud kui kunagi varem. Kaukaasia riigid pööravad Venemaale selja, muutes Venemaa väiksemaks kaotatud mõju tõttu. Me näeme sarnaseid pingeid Euroopas ja Kesk-Aasias ning Putin ei suuda isegi Venemaa territooriumi Kaug-Idas kaitsta Hiina mõju eest, mida Venemaa peab lubama, kui ta tahab Ukrainas olukorda ümber pöörata. Ja on veel üks viis, kuidas Putini unistuse surm Ukraina pinnal on Venemaad väiksemaks teinud. See rikub täielikult kõik Venemaa rahva jaoks. On nii palju näiteid sellest, kuidas tavalise venelase elu on Ukraina sõja algusest halvemaks läinud, et neid on võimatu kokku lugeda. Venemaa mängib pensionitega, luues uue süsteemi, kus riiklikku kaasrahastamist enam ei ole. Kreml ütleb, et nad kompenseerivad selle, pakkudes ettevõtetele maksusoodustusi, et nad selles uues skeemis osaleksid. See võiks isegi toimida, kui Putin poleks loonud sellist majanduslikku olukorda. See viis selleni, et ainuüksi 2026 aasta esimese 3 kuuga läks Venemaal pankrotti 200 000 väikest ja keskmist ettevõtet. On isegi võimalik, et Putin kärbib pensione, et jätkata oma läbikukkunud sõja rahastamist. Rahastuse leidmisest rääkides on Venemaa avalikud ja sotsiaalteenused kandnud peamist koormat Putini meeleheitlikus raha hankimises, mida ta vajab. Kaose näideteks on aprillis tehtud teade, et Moskva plaanib 2026 aastal avalikust sektorist koondada üle 105 000 töötaja, mis järgneb 2025 aastale, mil Venemaa koondas samast sektorist 32 000 töötajat. Jällegi, kõik see tehakse selleks, et säästa raha, mida Ukrainasse suunata. Ja poleks üllatav, kui paljud neist koondatud töötajatest satuvad lõpuks meeleheitest Ukraina rindele. Teisteks näideteks on 24. juunil avalikustatud info, et Venemaa plaanib 2026 aastal vähendada föderaalse teehoolduse eelarvet üle $142 miljoni võrra, millele järgneb järgmisel aastal ligi $260 miljoni suurune kärbe. Sellise olukorra on Putin oma rahvale loonud. Iga sent tuleb kokku hoida, et rahastada läbikukkuvat sõda Ukrainas, ja selle hinna maksavad inimesed ise. See tähendab, et 2000 kilomeetrit maanteid, mis pidid ehitatama või kaasajastatama, jäävad lihtsalt tegemata. Kõik tänu Ukrainale. Venemaa inimesed on näinud oma elukvaliteedi langust ka muul moel.
elukallidus riigis on hüppeliselt tõusnud kontrollimatu inflatsiooni tõttu. United24 meedia teatas 29. juunil, et olukord on muutunud nii halvaks, et 81% venelastest kärbib oma toidueelarvet. Täpsemalt öeldes säästab 34% inimestest toiduarvelt, samal ajal kui 47% vähendab aktiivselt oma toiduoste ja kulutusi, et kompenseerida seisma jäänud reaalsissetulekuid ja kasvavaid toidupoodide hindu. Jällegi, Ukraina on selle kõik Venemaale põhjustanud. Just Ukraina tekitab kütusekriisi koos imporditud kaupade puudusega, mis põhjustab nõudluse ja pakkumise probleemi ning halvab Venemaa rahvast. Praegu teatab Trading Economics, et inflatsioon Venemaal on 5,3%. Riigi baasintressimäär on 14,25%. Kumbki neist pole hea näitaja, kuigi mõlemad protsendid on paremad kui need, mida nägime 2026 aasta alguses. Siiski pole vähemalt inflatsioonimäär see, millena see paistab. Euronews teatab, et Rootsi luure väidab, et Venemaa on võltsinud oma majandusandmeid, et varjata mõju, mida Putini sõda on majandusele avaldanud. Rootsi sõnul ei kõigu inflatsioon kuskil 5% piirimail. See on pigem 15% lähedal. Jõudes praktiliselt Venemaa intressimääraga samale tasemele. Venelased ei saa endale enam lubada seda, mida nad varem ostsid. Ning nad ei suuda maksta ka laenude intressimakseid, mis oleksid võinud neid aidata. Selle ongi Putin loonud. Tema meeleheitlik katse asetada end suurte Vene juhtide panteoni on muutnud Venemaa väiksemaks. Ja nüüd pole Putinil enam muid valikuid. Ta panustab Vene sõjaväe võimekusele, mis on juba tõestanud, et ei suuda Ukrainat võita. Venemaa juhi jaoks on ainus viis tema alustatud sõjast välja tulla see, kui tal õnnestub kuidagi aasta lõpuks Donbassi piirkond valutada. Sellele ta panustabki. Kampaaniale, kus Venemaa on seni jooksnud vastu murdmatut kindluste vööndit, lootes kuidagi järgmise 6 kuu jooksul võiduni jõuda. Vähemalt siis saaks Putin mingis mõttes võitu väita. Üks Ukraina väärtuslikumaid piirkondi oleks Venemaa kontrolli all ja ta saaks läbirääkimisi pidada tugevamalt positsioonilt. Muidugi poleks ülejäänud Ukraina langenud, kuid vähemalt oleks Venemaal midagi käes. See risk ei tasu end ära. Ja kui kõik laguneb, kui Ukraina kaitseb Donbassi kuni 2027 aastani ja kauemgi, siis see vähene optimism, mis Venemaal veel eksisteerib, et asjad võiksid lõpuks paremaks minna, kaob lõplikult. Putin alustas oma sõda selleks, et kindlustada oma pärand. Sellega on ta küll hakkama saanud. Ainult et ta ei jää ajalukku kui suur juht, kes tegi Venemaa suuremaks ja tugevamaks. Putin kirjutatakse ajalukku kui mees, kes alustas sõda rahva vastu, mida ta ei suutnud lõpetada. Ta jääb meheks, kes viis Venemaa pankrotti, viis oma rahva elatustaseme aastakümneid tagasi, kaotas nii piirkondliku kui ka globaalse mõjuvõimu ning võib-olla isegi loovutas Venemaa Kaug-Ida, kõik selle nimel, et saada Ukraina enda kätte. Putini unistus on surnud. Ja alles siis, kui tema keha järgneb tema unistusele, on Venemaal mingigi võimalus taastumiseks. Ja on ka väga reaalne võimalus, et Venemaa kaotab aktiivselt territooriumi Ukrainas, mida ta on hoidnud alates 2014 aastast. Okupatsioonis olev Krimm on hädas. Kunagi oli Krimm Putini hinnaline vallutus, kuid nüüd isoleerib Ukraina seda järk-järgult ja muudab selle kõigi Putini läbikukkumiste sümboliks. Kampaania on geniaalne. Sellel on tohutud tagajärjed. Ja sa saad sellest kõigest teada, kui vaatad meie videot. Enne kui lahkud, veendu ka, et oled tellinud sõjasaate, et näha rohkem meie analüüse Putinist läbikukkunud juhist. Ja aitäh vaatamast!